Sa toki na madigi ni veiliutaki kei na muaira kei Viti. Na ua taletale ni cagileca ni wasawasa voravora eda sa qai vakila ni da sa biuta na sala malumu ni muri lewa era kauti keda mai kina na noda iliuliu ena gauna ni tugalala e a tavoci ena 1970. Mai na gauna oya me yacova edaidai, eda se vakila tiko ga na revurevu ni sala eda a muria mai ni oti na imatai ni vuaviri. O ira na noda turaga bale ka ra tavoca na noda takia ni tugalala, era a vuli vinaka sara, era yalomatua ka raiyawa. Me yacova na gauna e curu botolaki vakasauri mai kina na mataivalu me qaqauraka ena gusu ni dakai na veiliutaki vakamatanitu ena 1987. Sa cadra tale ga kina e dua na gauna veilecayaki eda sega ni namaka, e vukica vakatoboicu na yavu eda tekivu kina. E a tavoci na noda takia ni tugalala vei ira na noda turaga bale ena 1970. Ni oti na vuaviri, sa lutu vakaca sara na bula vakailavo. Era sa vuki tani na wekada vakamatanitu. Ka vaka eda vakarurugi ena dua na butobuto vakaitamera, ka yavalata tale ga na vanua kei na lotu. Ko ira era a tu e Viti ena gauna ya ka ra vakailavo, era sa dro ki vanua tani. Era se tiko mai kina nikua. Sa dredre sara na bula ena noda vanua, ka vaka eda sa veiwalitaki e matai vuravura. E dina e rau se toka na turaga bale na Tui Cakau kei na turaga bale na Tui Nayau. Sa yali na ilumu, sa tasova na sucu, kei na lewa sa toki tani laivi ki na mataivalu. Sa qai buli tale e dua na yavu ni vakavulewa, oqo sa kena ikava, ka duri kina na matanitu ni Fiji Labour Party ena 1999. Ni sa mai druka na isoqosoqo ni vakavulewa ni taukei nei Sitiveni Rabuka. Ia sa vesuki keda tiko ga vakamatua sara na matetaka ni vuaviri. Ni oti ga e dua na yabaki, sa vuaviritaka tale na matanitu e dua na turaga ni Tailevu, o George Speight na yacana. Ka yaco tale ga kina na vakacaca, na basu sitoa, na vakamakama, ka dave na dra. Sa mani vakalesui tale kina na veiliutaki ki na mataivalu ena yabaki 2000. Oqo tale ga na yabaki era sa kerea kina na nodra vakacegu na gone turaga bale na Tui Nayau mai na itutu vakaperesitedi. Sa qai cadra cake e keri ena vatavata ni tutu vakaperesitedi e dua na turaga bale mai na Muaira kei Viti, o Ratu Josefa Iloilovatu Uluivuda, me taura na itutu vakaperesitedi ka liutaki keda mai kina ena vica na yabaki. Au tukuna mada e vica na kedra itukutuku au bau kila ena toso ni gauna nikua. E a sucu mai Veiseisei o Ratu Josefa ena ika29 ni Tiseba, 1920. Era a cakacaka vaqasenivuli mai na 1939 ki na 1968. Era a tauyavutaka na isoqosoqo ni Boy Scouts e Viti. Ni bera ni ra qai curuma na politiki ka laki lewe kina ni soqosoqo cokovata na Alliance Party, ka veiliutaki voli mai kina na gone turaga bale na Tui Nayau. Ia na nodra veiliutaki ena itutu vakaperesitedi e a donuya e dua na gauna veilecayaki ni matanitu nei Laisenia Qarase kei na veivosaki ni veivakaduavatataki, ka nanumi kina ni rawa na noda veisereki kei na noda vakaduavatataki tale, me ra vosoti na vakaitavi ena vuaviri kei na vakacaca mai na keba ni mataivalu. Ia, ena nodra itutu vakailiuliu levu ni mataivalu, Commander in Chief, e a nanuma kina na gone turaga bale na Tui Vuda vata kei ira na nodra ivukevuke ena gauna oya, Ratu Joni Madraiwiwi, me vakasuka mada na matanitu nei Qarase na vakatutu ni veivakaduavatataki. E so tale na vakatutu e a salavata kaya mai, ka nanumi me se tei wawa mada, se me sa vakasukai tale mada. E rau sega ni duavata kina na turaga bale na peresitedi vata kei na nodra ivukevuke kei na mataivalu nei Voreqe Bainimarama, ka liutaka tiko ena gauna oya. Sa tekivu e keri na veileqeleqeti ka laki vakavuna na vuaviri ni 2006, ka kovea kina na mataivalu na veiliutaki. Vula o Tiseba, era a mai vakacegui tale tu mada ga kina na noda peresitedi o Ratu Iloilo Vatu Uluivuda ena nodra itutu ka ra taura toka ena gauna oya. Ia ena vula o Janueri, ni oti beka ga e tolu na macawa, era sa kacivi lesu tale ena 2007. Ena nodra dolava na Matabose Levu Vakaturaga ena yabaki 2005, era a kaya kina na gone turaga bale na Tui Vuda vei ira na wekadra na turaga bale kei Viti me ra veisautaka na nodra itovo ni rai, na noda iliuliu vakavanua. Kevaka e sega, ia ena cawadru laivi mai ligadra na nodra itutu ni veiliutaki, ka ra sa na tu beka ga me ra laurai. Ia sa sega ni yaga vei keda. E a kaya ni dodonu me ra sasagataka vakai ira na vuli vinaka kei na cakacaka vagumatua, kevaka era vinakata me ra vakadeitaki tiko ka vakaliuci ena nodra itutu vakavanua. O Ratu Iloilo Vatu e dua na dauvunau ena lotu Wesele. A sa cabeta oti tale ga na itutu vaqase levu veivuke ena lotu Wesele ena 1997 kei na 1998. Ena vula o Me ni yabaki 2005, era a kaci vakararaba kina ena siga ni masumasu ni vuravura me da gumatua e Viti ena masu. Ni sa i koya duadua ga oqo na iyaragi kaukauwa me da sasagataka kina na iwali ni leqa, na leqa lelevu ni veiliutaki vakamatanitu eda curuma tiko mai. Era a vakatauca kina na nodra lewa vakamatanitu me da qarava na masumasu, me da lotu vagumatua, me da qarava vakavinaka na Kalou oqo, veitalia se matalotu cava eda lewena. Ena 2009, e a vakatauca tale ga kina na nona lewa na mataveilewai ni sega ni dodonu vakalawa na veiliutaki ni matanitu mai vei Voreqe Bainimarama, ni se bula tiko na yavu ni vakavulewa ni 1997. Sa qai vakadonuya na gone turaga bale na veidigidigi ni 2014. Era a kerea na nodra vakacegu ena 2009, ni ra sa vakila na bibi ni colacola, ka sa bikai tale ga na nodra bula ena tauvimate. E vakabauti ni gauna oya, era sa yabaki 88, e dua vei ira na dau ni veiliutaki qase duadua e vuravura. Ia na nodra kerekere sa vakadonuya na Prime Minister, ka ra sa kacivi kina na ivukevuke ni peresitedi ena gauna oya, na gone turaga na iTaukei Naisogolaca, Ratu Epeli Nailatikau, me ra mai taura toka vakawawa na itutu vakaperesitedi me yacova na nodra vakacegu na turaga bale na iTaukei Vunisei. E a qai bale na peresitedi ena ika6 ni Feperueri 2011, ka laki vakayacori na kena veiqaravi ena koro turaga e Suva, ni bera ni toki yani ki Viseisei me ra veiqaravi kina na mataivalu ena noda vanua. Na gauna era sa bale kina, e a se bula voli na radini vanua ena gauna oya, o Salaseini Kavunono. E a vakairogorogo voli e dua na makubuna mai Ositerelia ena qito na rakavi, ka a qito voli ena timi ni ACT Brumbies mai Ositerelia, o Henry Speight, ka bau matataka tale ga vakavica na timi ni vanua na Australian Wallabies. Ni ra sa mai bale o Ratu Josefa Iloilo Vatuluivuda ena ika90 ni nodra yabaki ni bula. Dau kedra idivi na nodra dau siro sobu mai me ra veiqaravi ka veimaliwai. Na nodra veiliutaki sa mai biuti keda toka kina e Viti ena dua na itutu ni vakanuinui me yacova edaidai, ni sa rawa ni qai cagi donu na veiliutaki ena noda vanua ena veitabayabaki mai muri. Oqori eda na qai rogoca ka sarava ena toso ni gauna. Ni sa moce.